Herkese merhabalar. Bugün size öksürük ve soluk algınlığının bir numaralı ilacı siyah turp ve baldan bahsedeceğim. Alternatif tedavi yöntemleri arasında siyah turp ve bal açıkçası ilk sırada gelir. Yani bu kadar kısa sürede soluk algınlığı ve öksürük için emin olun başka bir tedavi yöntemi bulamazsınız. Doğal olarak tabii. Öksürük ve bronşit ve diğer solunum sistemi rahatsızlıkları için antioksidan özelliği sayesinde kanser hücrelerine karşı bile ciddi bir şekilde fayda gördüğü ispatlanmış. C vitamini açısından siyah turp diğer meyvelerden daha üstün. Yani portakaldan bile daha üstündür. Öksürüğün kesilmesine yardımcı olur. Bronşiti hızlı bir şekilde geçirilir. Balgam söktürücü özelliği de vardır. İçerdiği yüksek miktarda antioksidandan dolayı damarları hasarlardan korur ve inme ve felç riskini azaltabilir. Düzensiz kalp atışları, yorgunluğu ve kas kramplarının düzelmesine yardımcı olur. Kabızlığı önleyerek sindirim sistemini kolaylaştırır. Ter atmamızı sağlayarak da toksinlerin hızlı bir şekilde atılmasını sağlar. Çoğunuz biliyordur bu karışımı ama nasıl hazırlanacağını ben size göstereyim. Ben bu siyah turpun içine oydum bu şekilde. Öncelikle balı koymadan önce kürdanla birkaç tane delik deliyorsunuz. Kürdanla delikleyebilirsiniz. Tabi siyah turpu öncelikle yıkamanız lazım. Daha sonra ham balı, yani ısıl işlem görmemiş balı bu oyduğumuz oyun içerisine, turbun içerisine katıyoruz. Bu şekilde bardağın üstüne koyuyoruz. Bu kadar yeter. Bunu akşamdan koyup sabaha kadar beklememiz lazım. Sabahleyin altındaki deliklerden turpun suyuyla beraber bal akacak ve onun günde sabah öğle akşam bir tatlı şekilde tüketmeniz lazım. Şu anda kış mevsimi olduğu için siyah turbu kolaylıkla bulabilirsiniz. Ama siyah turbu bulamadığınız noktada da soğandan faydalanabilirsiniz. Bunu çoğunuz biliyordur ama yine soğanı bu şekilde oyuyorsunuz. Yine balı siyah turpta olduğu gibi oyduğunuz oyun içerisine katıyorsunuz. Soğanda da böyle. Siyah turbun ve soğanın mizacı sıcak nemlidir. Yani soğuk algınlığı gibi vücuda kuruluk veren hastalıklara karşı bir numaralı tedavi yöntemidir. Yine aynı soğanı da akşamdan hazırlıyorsunuz. Sabaha karşı akmış olan suyunu günde bir tatlı kaşığı şeklinde tüketiyorsunuz. Turpun kendisinin faydalı olduğu kadar turp tohumu da çok faydalı. Ben özellikle bağışıklığı güçlendirmek için hazırladığım türlerde turp tohumunu kullanıyorum. Turp tohumunun yanında ısırgan tohumu, tere tohumu da var ama gerçekten turp tohumu çok faydalı. Özet olarak soğuk algınlığı, grip, öksürük ve bronşit için turp ve bal karışımı çok şifalı. Turp bulamazsanız soğan bal karışımı da çok şifalı. Şifa olsun.